Bueno, ahí. Dale, Sammy, dale, Sammy. Muérdelo, muérdelo, Sammy. Mira, Javierín está pasándola rico. Y mira quién tengo aquí, el capitán Carlito. Carlito tiene frío, huyéndole al agua. Oye, men, en lo que estamos pasando hoy, tremenda tarde. Javier, Carolina, el hermano, los perros, Carlito y yo aquí, sabroso, activado. No, esto ha sido una tarde fenomenal. Mira para esto. Vamos a ponerlo más largo todavía. Tan, Dios, rico. Mantente activado. Estas son las playas de Sarnia. Eso es agua dulce, no tiene nada que envidiarle a nada. Mantente activado, que este es Frankie Outdoor. Y suscríbete, no te olvides.